Girlfriend, vamanyara kancha kuza. Hagati se Petit Frere. Ura mu baby nabonye muri kumwe ejo, ura niwe sheri wawe. Akane gatipe zikamutereta nzagafata kubita sigahita gashwanyuka. Pimana. Umusomba cyo ambesiri. Amani hala yandi makuru muzi. Nindayas? Wapi man? Zikinu muzi? Ntacyo. Ziki se president man. Seriously man se ni president. Yiwe we. Nuzi ko se wawe nawe vice president man aramwungirije. Ehe gusubora abatipa muri karitsiye ko ari ubazanye. Umva man ngiye kwiga gukina nigendere. Ni wowe uzakubura ejo mu nzu ukanakoropa ukoza n'ibirahuri. Kubera ayo makuru meza umpaye. Nushaka nzakoropa kwezi. Umva man reka maguruke nigendere tu. Niko. Wumvisha ibintu Barca yakoze? Barca ni ikipe ni ikipe. Je nabonye ibintu Messi yakoze. Uziko akora byinshi. Mba mbabwiza ukuri. Ikipe ni Real mujye bereka kuvuga. Akora Real wujye ureba match. Weki? Ureba match. Ariko neri cyeba match ziburayi gusa. Ngira ko basa abakinyi batatu bitonze ngira abakinyi batatu bakina muri Real basi numbe. Yebaba we mane nyagasani neri. Njewe uwa mbere. Messi? Yebaba we Jimmy West kwayo byo nkaya message man Messi akina muri Real kuva ryarize. Yebaba uwa kabiri ni Cristiano. Yebaba birungi we nyumvirije indagazwe ngo Messi. Umva jereka nkubwira avuze ibintu. Nukuri ko Imana yakura n'inkoko irarira. Ikintu kintangaje nuko avuze ngo Messi akina muri Real nimba reba hazaza. Messi ajya muri Real. Ronaldo ubwo we ngakina muri Real kandi yavuyeyo kera. Kubwiki nukuri ko Imana ashaka kuvuga. Ugatamenya utariye n'ibigori. Umva Messi mani nagagikina muri Real. Mujye muvugisha ukuri. Ntabwo Ronaldo akina muri Real. Ntabwo ngo bakirimo. Messi nagakirimo. Ari hehe? Muri Real. Messi yakinye muri Real. Messi okay yakinye muri Paris. Ronaldo ni muri Real. ubakina he? Cyahe negibe ibayokera. Jereka nkubwira nari umufana wawe. Nuko wenda naje kugira ikibazo bagira ikibazo cyo mu muhogo. Ariko reka mwereke. Reka tuve mu by'amashuri. Tujye mu by'amashuri. Amashuri. Mane yakomeza ariko. Yumva kanaze. Ubu giye twakwifata. Birungi. Mukomere. Meze bite? Neri. Sekayire gisori. We nibwo akibimenya. Bafite history shyushye byata. Ako history shyushye guteruka no guteka. Itonde ariko gigenda gake. Itonde icyambere wenda banza kubaza. Bamuko gutereta isusu umufungo. Wowe ndabizi n'umuyede nabwo kuri gombe tinda. Sibyo birakureba. Wowe isi sobuko n'umukara nararuguru mu isoko ndabizi no hakana ahubwo ntumbaze ngo iyi story mfite ni iyi. None umva tubaza badutereta ufite ubundi wamugana story ufite ni iyi. Umva ngewe ntabwo nkiri kumwe nabo mbabwire hirwa. Ngensigaye ntire tumwe no kwa president. Cyahirwa reka nkubwize ukuri. Icyo ni ikinyoma cyangwa ubusa. Ndabizi bikabe byawe ugira. Umva nuko Petit Frere wanjye kivana gahari kabanza guha information zuzuye. Information buguhe zibyo tutazi nizi. Ura mukobwa utereta ahubwo ura mukobwa tereta meza. Ura mukobwa ndamuzi. Ura mukobwa ufite umutwa cyangwa ni pano warahana sambisa. Ura ndamuzi. Ura ntabwo uyanyaraga no kuburi. Ura uzamumbaza cy'umwana. Dore singura se Petit Frere wanjye kivana raje reka banza bahe imfumo zuzuye naho mwebwe mureke gufinira ibyo mvuga nago mubizi. Aha naze turebe. Ase abantu bago barafina aho wagireka ukabye muzane no twebwe. Oya reka zari kufunyegera. Ura umugabo yokera nk'iyirimo imihenzi. Soko se. Salama birungi. Mukomere. Komere man. Ndakubona uryoshye. Salama Petit Frere. Nese kumva mwatema kandi bikima. Yaratubwiye ngo ugiye kuduha imfomo z'umukobwa tereta ubujya ameze. Umva Petit Frere bamereza information yani wambwiye turi mu rugo maze bakukundebere. Rebe siri shaho ziko wagiye nago mutina man. Ngo muziko man sheri wi muniga isemana ari president w'abanyonzi. Reka. Abanyonzi. Yaje nje nari nsko kise wenda ari nka president w'igihugu none ngo ni president w'abanyonzi. Uzi ko natubwiye. President w'u Rwanda nango. Yebaba we. Nose Petit Frere. Uzamurega n'abanyonzi. Wenyine so wumvaga wowe president ngubwi. President w'u Rwanda kuziko atari nango wenda afite umukobwa hano umukobwa akaba nagiswera avuga wenda mvuga ngo ni pombo wa pombo Magufuli. President avugaga n'uwo atari w'abanyonzi. Yana man ori imbesi. Ahubwo mu rwo hakuru. Ahirwa reka nkubwiye nukura hanyuze twigendere mwana. Ariko yo ni bose ntacyo. twigendere.